Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Je poursuis mon hommage à Jean-Michel Aubevert qui nous a quittés l'année dernière à travers son recueil Journal d'un départ, photographie de Bretagne, les photographies étant réalisées par son épouse Joëlle Aubevert, publiées aux éditions Le Caudrier dans la collection Sortilège. Je voulais l'introduction. L'ouvrage est découpé en deux parties, donc l'émission sera découpée elle-même en deux parties, avant Bretagne et en Bretagne. D'entre les créatures, l'humaine évolue entre deux chaises, entre l'immersion des sens et la représentation mentale. Comme le notait l'ethnologue Claude Lévi-Strauss, il ne suffit pas que l'aliment soit bon à manger, encore faut-il qu'il soit bon à penser. Ainsi, louvoyons-nous entre le réel et le vrai, entre ce que nous vivons et ce que nous en concevons. Ainsi en est-il de ces photographies de Bretagne, où se lève le poème. Qu'un pétale sur tes yeux pose la paupière d'un regard. Voir au puits des prunelles, comme au noir de la nuit, s'éveiller les feux où palpitent les cieux, voir s'éclairer nos vœux comme au sésame des yeux, la pépite d'une âme où lévite une flamme. Dans les corps qui se lèvent au bord de l'inouï, c'est l'écrin des présences dont s'accomplit la chance. Tant de foyers dans le ciel étoilé, autant de lieux qui nous donnèrent lieu d'être, penchés à nos fenêtres. Dans l'urne du ciel nocturne, l'étoile des astres éteints se souvient de briller. Et c'est, à la traversée de la nuit, comme le firmament d'une âme où notre corps s'éclipse dans le vase des mânes. Le crépitement d'un rêve dans le mystère qui nous vit naître d'un bouquet de lumière, tandis que nous nous acquittons des ombres. La vie, les parents ne la donnent pas, elle passe à travers eux, ou elle ne passe pas. Et parfois, ils l'avortent ou la sabordent. La vie est un don du ciel, celui que nous respirons, et celui qui nous éclaire, chaque nuit anniversaire. Que la lune soit ronde est une bonne fortune. Ombre qui dansait dans la clarté des chairs, sorcière qui buvait au lait des étoiles sous la voie galactique, la voix héroïque, matière fusionnée de lumière. J'irai serein, comme le poète Bobin contait des bêtes au bon Dieu. Je m'en vais en Bretagne rêver, me mêler aux fées dans l'herbe, me frotter à ces piliers du ciel que sont les chênes vénérés. Les forêts font respirer le ciel, n'est-ce pas incroyable? Les païens agonistes les disaient sacrés, qu'ils soient honorés les Virgiliens. Je vais travailler la terre, en célébrer la fécondité. Je vais pratiquer le poème dont le vivant nous gratifie, même si tout doit s'en aller, même si l'intelligence artificielle est l'avenir de l'homme. Peut-être y vais-je faire mon bobin, rouler la pelote de mon univers. Sur ce monde, les bras me sont tombés. L'enfant est né pécheur d'avoir été baptisé, d'avance impur de nature, d'entre les créatures, comme d'avance, il sera pressenti à la maladie mentale dans le suivi de ses problèmes, si c'est ainsi qu'on l'aime. La raison ne lui sera créditée qu'à raison de son Pygmalion. Du bonnet d'âne qu'on faisait porter à l'indocile, il sera promu à l'entonnoir dont on attife l'imbécile. Fantôme errant d'entre les murs au titre de symptômes ambulants, raisonneur dispensé de raisonner, tête folle pour lieu de sa chair. La mère pourra le pleurer dans les siècles des siècles. Il n'a plus de larmes pour la pleurer. Nul devoir de mémoire ne rendra compte des génocides de l'adolescence, versés au linge sale de l'histoire, sinon à la nosologie, à la discrétion des familles, comme si l'azur ne nimbait la ceinture de l'horizon, très terrestre ciel en sublimant la courbure, comme si l'on n'appartenait pas à son corps, à défaut qu'il vous appartienne.
Il me tarde de me départir de cette naissance pour le roman d'un ailleurs, d'en rompre le berceau pour d'autres mythologies souriantes à la vie. Le monde où je suis né, je n'en suis pas le congénère. N'est-ce pas l'essence d'une identité que son histoire? De quelle terre puis-je me refonder en mémoire, sinon d'une légitimité poétique? Il me tarde de hisser la voile pour me remplir les yeux d'étoiles, de me retremper au ciel qui appelle mes vœux, d'en formuler le désir dans l'urgence qu'inspire la chance, comme au passage d'une étoile filante. Un regard cristallise dans la foulée de son sillage. Je pars me changer d'Espagne des rituels solaires dans cette Bretagne dont la campagne m'a fait voir qu'il était un ciel étoilé où c'est un pont que nous jette la Voie lactée au défi des planètes, très au-dessus des vagues constellations que font pâlir les lumières de nos agglomérations. Je vais me défroisser les yeux à l'échelle des immensités, sur les voies de l'insondable qu'esquisse la providence des mondes, en sorte que nous vivons ce qui est l'exception. Et je verrai, dans les sphères où s'ébauchent les baies, le gui serrer la lumière pour traverser l'hiver dans la promesse des oiseaux. L'aurel ne lui fera pas défaut, pas plus que l'hirondelle ne démentira le ciel. Ils porteront la lumière dont procède la graine, en propageront l'éclat. Et je songerai qu'il est dans le ciel une attache plus réelle dont le langage me tient à cœur. La branche d'où s'élève le chant des oiseaux dans la familiarité des louanges. Ah, je ne demandais pas mieux que d'y croire aux contes et légendes du ciel. Je me suis fait taper sur les doigts. Je n'étais pas fait de cette chair dont est filé l'éther. Le ciel, j'en ai tenu la lumière dans le creuset des yeux, au forceps du réel. Qu'est-ce que le ciel? Sinon le cœur où bat l'oiseau. Voilà, c'était la fin de cette première partie de Journal d'un départ, photographie de Bretagne de Jean-Michel Aubevert, publié aux éditions Le Coudrier avec des très belles photos de Joël Aubevert. Je vous donne rendez-vous pour la seconde partie de l'émission. À très bientôt.